Dia i ora nos no sa, título di nos devoshonal. Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, un gran bendishon di nos Señor pa kada un di boso. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asin'aki awe. Tene kidou, sea alerta, pasobra boso no sa ki dia e ora lo yega. Marko diestres, versíkulo 33. Tin hopi hende ku a pasa masha tempu tratando di deskubrí e dia i òf e ora eksakto ku Hesus lo bini bèk. Durante di hopi añanan hende a traha kalkulashonnan, a pone fecha, a sigui señalnan i hopi biaha a laga nan atenshon bai mas riba e detaye di e evenementu ku riba e preparashon pa e evenementu. Pero, e palabra di Hesus ta mustra nos un punto sumamente importante. No ta e dia i òf e ora lo ta mas importante pa nos sa, sino ku nos Señor sigur sigur ta bini bèk. Hesus no a laga e enfoke prinsipal riba satisfasé kuriosidat humano. El a laga e enfoke riba un bida di kuido, alerta i preparashon. Esaki ke bisa ku e yunan di Dios no mester biba den negligensia spiritual, manera si tin ainda hopi tempu. Tampoko nos no mester biba den miedu, pero sí den konsenshi ku su Señor, nos Señor, por bini na kualkier momentu. Ora un hende sa ku un bishita importante ta bini, e ta prepará su kas, e ta pone tur kos na òrdu, e ta wak ku tur kos ta bon. Si nos ta hasi esei pa bishita humano, kuantu mas nos mester hasi pa prepará nos kurason, nos bida i nos relashon ku Dios pa e benida glorioso di Kristu Hesus? E regreso di Hesus no ta un kuenta, no ta un charada humorístiko, ta un promesa sigur, mi ruman. P'esei, e pregunta no ta solamente Ki dia Hesus lo bin? E pregunta mas importante ta, Si Hesus bini awe, lo e haña mi prepará? Ta posibel pa un hende sa hopi tokante profesia, señalnan di tempu, pero kisas Su kurason ta leu for di Dios. Ta posibel pa un hende papia tokante e binida di Hesus pero ta sigui hiba un bida indiferente, den deskuido, den piká, anto netamente piká no konfesá, òf den un bida sin entrega total. P'esei, mi ruman, Hesus ta bisa nos, Tene kidou, sea alerta. Pasobra, alerta no ta simplemente wak loke ta pasa den mundu. Alerta ta mantené un relashon bibu i konsiente ku Dios. Tene kidou Ta nifiká ku nos mester wak kon nos ta biba. Sea alerta ta nifiká ku nos mester wak kon nos ta pensa, ki desishon nos ta tuma, kon nos ta papia i kon nos ta trata nos komunion ku Dios i nos proimonan. Un bida alertá ta un bida di orashon, estudio di e Palabra, obedensia i fieldat. No ta perfekshon humano. sino un kurason entregá na Kristu Hesus pa keda transformá tur dia di nobo. Mundu di awe ta yen di distrakshon. Tin hopi kos ku por laga hende bira deskuidá. Preokupashon di bida, trabou, plaser, problemanan, proyektonan, desánimo i asta kosnan religioso mes ku no ta sali for di un relashon berdadero ku Kristu Hesus. Di un manera subtil, un hende por keda drumi spiritualmente sin nota esei mes. Manera nan a nan sa bisa, Drumi wowo habri. Pero e yamada di Cristo awe ta, Lanta, wak, prepara bo curason, pasobra Mi ta bini bek. E dia ni e ora no mester trece confusion, sino seriedat. Nan no mester trese pániko, sino fidelidat. Nan no mester pone nos kore tras di fecha, pero pone nos kai na rudia i habri e Palabra. Pasobra e persona ku realmente ta spera Hesus no ta biba manera si tur kos lo keda meskos pa semper. E ta biba ku e speransa bibu ku su Redentor ta bini. Mi ruman, si ainda tin algun òf algu den bo bida ku no ta entregá na Dios, awe ta e momento pa pone esei na òrdu. Si bo a bira descuidá den bo bida spiritual, awe ta e momento pa bo bolbe na Señor. Si bo amor pa Hesus a fria, pidié awe pa sende e candela atrobe den bo curason. E gran asuntu no ta si e dia i e of e ora. E gran asuntu ta keda prepará pa e ora i ora ku e yega. Finalmente, sa esaki mi ruman, Hesus ta bini pronto. Sea ku bo ta prepará òf nò. Pa esnan ku ta vigilá, esei lo sosodé. Pero awe ta yama nos, Hesus ta yama nos pa un bida di vigilansia, di kuido i preparashon. No laga bo bida spiritual keda drumí. No laga distrakshon di e mundu aki kita bo atenshon di loke realmente ta na punto di sosodé. Cristo ta bini bek. Keda serka dje, keda fiel, keda alerta. Nos orashon pa awe ta, Señor Hesus, nos ta gradisí bo pasobra bo a laga nos sa ku bo binida ta pronto. Yuda nos no pèrdè tempu ku loke no ta esensial, sino enfoká riba prepará nos kurasonnan. Laga nos biba alertá, kuidadoso i fiel na bo tur dia di nobo. Pordoná nos ora nos a keda deskuidá i sigui traha den no i sigui traha den nos bida pa nos por ta kla pa risibí bo ku goso i alegria. Den bo nomber, Señor, den bo nomber santu nos ta pidi esaki. Amen i amen. Bendishon, mi ruman. I si e mensahe ki a toka bo, Kòrda, kokoliso. Komentá, kompartié i supskirbí. Dale un like. Bendishon mi ruman. Palabras actualizadas.